Malah lam saboh hadis neupeugah Nabi, barangkasoe dibongkar aib saudara jih nyang seumuslim, jih han akan maté sebelum mengerjakan aib yang sama. Nyan ancaman. Ancaman dari agama geutanyoe peubocor aib gob, nyoe Allah geukeucam tanyoe akan takeureujakan aib nyang sama, nyang bisa mengakibatkan tanyoe malée lagée malée ureuëng laén. Maka lam agama geularang membongkar aib ureuëng laén. Ulom kadang-kadang ureuëng nyan ka beurtaubat. Ureuëng nyoe lheueh takalon ureuëng karena galak bak meu'en-meu'en media, galak bak buka-buka Facebook. Kadang-kadang na aib gob bak Facebook nyang ata 2015. Ureuëng-ureuëng po aib nyan ka itaubat hana lé, ka isesali buet nyan bak Allah dan ka geuteurimong taubat jih lé Allah. Bak thon 2020 dia ka tajak share kembali. Gara-gara ipeuingat lé Facebook. Ingat Facebook dah share kembali lom ka jeuet keu malée gob. Ha, nyan ancaman jih. Han tamaté ilée, nyoe gohlom tapeubuet dosa nyang sama. Ha, maka lam agama han geubi peubocor aib ureuëng laén. Malah geupeugah lé Imam Nawawi, ureuëng jameun watée geujak bak gurée, geumeuseudeukah. Kon meuseudeukah keu gurée, dalam phon meuntén thai. Kon meuseudeukah keu gurée, geumeuseudeukah keu ureuëng laén, geulakée bak Allah, "Ya Allah, neutôb ubena aib gurée lôn bak lôn." Sehingga hana rhot keuhormatan gurée lam pandangan lôn dan hana teurhalang keubeurkahan gurée keu lôn. Nyan dum ureuëng awai dalam geumuliakan dan geujaga adab deungon gurée. Kon lagée tanyoe, dia galak tacari tahu aib gurée teuh, ta-share lom. Kon meuaib ureuëng laén, aib gurée tapeuriksa. Padahai bak teungku nyan na tabeuet gampông, na tameugurée awak nyan, na tabeuet Quran, na tapeuteupat Fatihah, na geupeurunoe cara meusuci. Sigoe roh geupeubuet dosa, buet salah, tanyoe tukang jeuet keu agen, ya peugah meusaboh nyan dum aib teungku. Nyoe keuh beda ngon ureuëng jameun. Ureuëng jameun peugah lé Imam Nawawi, seubahagian ulama-ulama salaf jameun watée geuneuk jak bak gurée, geumeuseudeukah. Meuseudeukah nyan salah saboh jalan untuk geuteurimong doa. Karena jeuet tameulakée bak Allah, bék hana tabuet sapeue, langsong tameulakée. Salah saboh jalan untuk mustajabah doa, peubuet amal kebaikan. Yoh gohlom talakée doa, termasuk amal kebaikan nyan meuseudeukah, termasuk amal kebaikan nyan seumayang sunat, termasuk amal kebaikan nyan iktikaf, baca Quran dan lain-lain. Jadi ureuëng jameun taneuk jak bak gurée, geumeuseudeukah ilée, lheueh meuseudeukah geulakée bak Allah, "Ya Allah, neusöm aib gurée lôn bak lôn, sehingga keuhormatan gurée hana rhot lam pandangan lôn." Ban ka tateupeue aib, hana rasa hormat lé tanyoe. Uci peugah geutanyoe uroe. Droe pajih. Leubeh mak nyan. Ha, keumudian dek, hana lé rasa hormat tanyoe keu gurée, karena ka tateupeue aib gurée. Di ureuëng jameun geulakée, "Ya Allah, neusöm aib gurée, bék deuh bak lôn." Adak na that geupeubuet aib, neusöm bék deuh bak lôn. Bék sampai terhalang keberkahan gurée, hana trok keu geutanyoe. Nyan dum ureuëng jameun. Jadi kon geujak peubocor aib gob, malah geulakée bak Allah beugeutôb.